Hi friend chong di war ka ham jo tono no hai ka ham tai ane o channel lo hai hai no rong no ang tini khe tam khai nai oro it keng ma ang tong kha o it na ang jo tok khuklai nai khurui kaisa jaga o rung nai oro ha kuthuk tongo ha kuthuk o it no tu sakang khurnai khurmani pore it tukrubnai tukrubai ang mo yang nok beskango mane paka khairi na or it gura kangma tongo friend chong ang omna tabuk jo to khuri bai bai nai engkai ano o jaga o yang di kuthokai or sob somoi no iko o jaga o mane tui kesao tharan jaga kre hingkai o ang o jaga o it na riwui mane saka o hain cement bai angko haching khai saka o plaster dei rinai satung mutungui tongkha ti bosekai tongkha angka bahai pano hunga ani somoi krei tabuk khainai norong nai di tok hobu arangan cakok ba o yang kusukong tengin ba o kusung na ya yang riwui Koman khlai khip sinai ta tang dai dure phaja tang smai phai gari dure am tang smai phai gari dure tam tu khung mai tong nai bo sidu tok hobu to na ya ko mana mai borong khan ka tam ni chana sa bag bising ro ko nai di ta u ayang bag room ko to digi ni bag ro ko nai dai ro ko bag khati da ro kri di ba khe de ba a bag nu tuk nai ne ba ang ta tam ni chana sa bor to ni tini imang nugo ang tini oro ha khurka hangkai o bisingo rangsak tongo hne ang nutuk mani rangsak si malia nutuk soka it gura rok omrok thumang chei hayang ma tongsu tubo rangola khain malia rangsak ni gola no norong nai tong nang mani phan manu tu nutuk i nai gana mana hini imang chadamo mahain bai nutuk i tong ang tabuk Joy Bodrong boleh ni jang khe mono ma khurchu pura habi sing habi tong ha chap chai tong man bagi doi phui malia nai nong ke na sa ichu cha khun ba sa phan nang hne an bagi phan nang kha o ma rak mani dagar si malia ya ya
Putol ko bay man kwa. Amo tabok ti sana yang. Ay ama. Kini mai suka. Tama suka ke kini suka. Ya. Yo. Omono ani asol rang gola tabok ang khunai norong nai tong ni duk markhan phangnangan nai di men rajat poloma khomoi khunai besudan tor khabisin kun chaimalia manka bisawi manka age tongnai rok satung tung mane marung soka ang ta bufang tola basi bathaki tong ki saleng lagrana nokbar bi sibia leng suka yas kuro kak thangbai sa sok id guraman kha yang tan khlai ka omono soman ke khlai nai yang re phaine haku thugo hi o jaga ora nai ta khai an papa wasa na help khaina nai to haigra tan yang thiro hode ta kisan khaisi nai leng choka anogo otit phai tong bai chong phai jak bai be bachoi mai rok chong nang nai bong na mai chara nani nang mai yo nang mai ya nang bor man tong na sa iko nai di norong je lumanang sungna halukha yang digi gangke lubeleng kha haipano sungno lukha ni asuk it man kha omon sakawang it no togoi hani sakawo lori rinai tabok ang lengkha tui tukunai tui tukoi pai kha tui tukunai hi samani norong no bokrok masuka satung tungmani marung kha bokrok sanai hintu bokrok suina kha bokrok moilang suka kolong tini bagui gahangke an nogo bai songphai hin samani bachi be bai bachi kha nogo thangpai kha taisa bai hingke thui tongo tabuk hingke ang tabuk mai chanai turok tuku bai kheba.